Крестээх ыччаттар оҥорбут «Вдохновение» диэн мультиктара соторутааҕыта космонавтика алтыан сылын бэлиэтиир Бүтүн Россиятааҕы Союз мульт орто диэн күрэскэ кылаан кыайыылаах буолан үөртэ. Саҥа дьыл кэнниттэн киирбитим проектка или туун хайыырга, мультипликацияҕа. Она бастакы проектым туох этэ? Пластилинтан оҥоһуллууттуох. Мультик аһа. Онтон иккис проектым «Вдохновение» буолбута били. Оны инньэ Байконур туһунан хайааппыт. Саргы түһүлгэтэ култуура киинин иһинэн методист Анатолий Афанасьев мультипликация диэн куруһуоктаах. Манна 11 оҕо нэдиэлэҕэ бээтинсэттэн ураты күннэргэ дьарыктанан мультиктары күн сиригэр көрдөрөллөр. Оҕолор бу куруһуок нөҥүө дизайныырга, хаартыска, видео оҥорорго үөрэнэллэрэ бэртээхэй. Инникитин эбии үп кытта киллэриэхтэрин сөп. Занятиеларга чаастарынан арааттааммын, күннэринэн чаастарынан арааттаан, пааралыынан ырытыннаттыыбын. Ким тугу сатыырынан, специальностарынан арааттаан. Холобур, быйыл буоллаҕына Гагарин көппүтэ алтыан сыла, тулаата ол туһунан эмиэ оҥоруохха сөп диэн. Ити онон көрөммүн талабын темаларбын. Тохсунньуттан саҕаламмыт куруһуок диэтэххэ, ситиһиилэрэ олус элбэх. Оҕолор бу дьарыкка анимацияҕа, фону уруһуйдуурга, тыаһы-ууһу оҥорууга, режиссураҕа бөлөҕүнэн арахсан үлэлииллэрэ сөхтөрдө. Мин наһаа уруйдурбун сөбүлүүбүн, ол иһин манна киирбит. Ата үчүгэй. Эбилээн. Ата аниматор оннук персонаж хамсыыларын уруйдуубун. Билигин айар бөлөх ньиэмэс тылынан мультигы бэлэмниир. Инникитин киинэ уһулар ыра санаалаахтар эбит. Ситиһиилэри. Мария Габрилянович Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.